Hrơi anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, anai lĕ jing lơ 13, blan 10, thun 2025. Anŭn ta ƀuh anŭn anai, tơdah ta tui sem lăng met wa ah, ta ƀuh lĕ truh lŏm ta ƀơi anăp ta pô, laih dơ̆ng ta ƀuh tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn čar. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, lĕ lu čar pơkŏn tơlơi ƀuh mưč kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kơ tơlơi ƀu hmâo tơlơi đăp năng hăng tơlơi phiăn lui ôh. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi met wa ah, grăp mơnit mông. Kơ mơi hmâo mơdơi ôh mơđung đĭ kơ tơlơi yơr glê hăng tơlơi mơthưr brơi ană ƀôn sang ta kơsem lăng. Yua dah lu mơnuih ƀôn sang ta ră ruai, đa tơlơi ƀu thâo hluh ôh, tơlơi Yuan đa mơi ƀu hmâo tôm lăng ôh. Yua anŭn tơlơi pơhing ƀơi lŏn ala anai met wa ah, lu tơlơi pơhing, tơlơi Jrai hmâo mơ̆n, tơlơi Đê hmâo mơ̆n, tơlơi Pơnông hmâo, tơlơi Bahnar hmâo, laih dơ̆ng wơ̆t kơ tơlơi Yuan. Lŏm ta, ta hmư̆. Samơ̆ đa lĕ hmâo mơ̆n, tui hăng đa tơlơi Yuan hmâo mơ̆n, Yuan lĕ yua hơget ƀu hiăp ôh tơlơi Yuan, brơi arăng lăng lu. Anŭn kâo laĭ tơ ñu, abih bang bruă lĕ kâo mơi đĭ tui tơlơi pơhing anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi ngă pơ tơlơi Yuan ôh, mơi pơhiăp anŭn pơhiăp tơlơi Jrai. Samơ̆ tơlơi Yuan lĕ kiăng tơlơi Yuan lĕ arăng lăng lu tơlơi Yuan lĕ hmâo lĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi mơi pơkơdơ̆ng tơlơi ră ruai anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi kơdơ̆ng brơi kơ Yuan ôh, mơi ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Kơ tơlơi hơdip Yuan, ñu ngă kơ ană plơi pla ta ƀu đĭ kơ ta pô. Tơlơi Jrai hmâo mơ̆n, tơlơi Đê hmâo mơ̆n, ră anai tơ đĭ pian nao grăp hrơi mông. Pơ tơlơi Pơnông, tơlơi Bahnar, ñu ƀiă kơ hmâo đĭ yua hiư̆m pă bruă tơ ñu mơi kăn thâo lĕ mơ̆n, tơlơi bruă mă. Đa tơlơi kơnuk kơna anai, kơnuk kơna adih, kơ tơlơi mơđung anai. Yua anŭn mơi mơđung lăng mơ̆ng Jrai New Free, ƀôdah Ơi Adai Truck News, kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai grăp mơnit mơi hmâo pơdơi rơmông ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mrô sa mơi kơ kơñăm tă đĭ kơ tơlơi glê, abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ, dah ƀuh klă kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta hăng Yuan ră anai mơ̆ng pă kơ biă. Yua hiư̆m ƀơi Mi ƀu kiăng dŏ jum ôh kơ Yuan, yua kơ abih bang bruă kơ ñu ƀrưh pô mơnuih pô phŭn lŏn ala met wa ah. Anŭn mơi hmâo sa video, tơlơi kơnuk kơna Mi laih dơ̆ng ƀuah kơnuk kơna Yuan ƀu hmâo phrâo hrơi mông ôh, grăp thun, grăp blan, grăp mơnit mơtam. Arăng ƀuah tơ ñu lĕ yua ñu soh amăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng amăng anŭn lĕ ñu prai kơ mơnuih pơkơdơ̆ng hăng bruă tơlơi gêh gal kơ lŏn čar. Mrô sa ñu ngă kiăng prai hĭ abih bang. Ñu ƀu thâo krăn ôh, ơi yă ñu đưm đă hlâo dih ñu ƀuăn grơ̆ng ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng ƀuăn grơ̆ng ƀơi Thụy Sĩ ñu rơwơ dih kơ ană ƀôn sang. Ñu lĕ ñu dơ̆ hơdip hăng ta, hơdip ƀu djơ̆ hơdip kiă kriê mă lŏn ala ôh. Ñu hơdip hăng ta. Pơhrăm pơkơta. Tui ơi yă đưm đă hlâo dih. Thậm chí ta lĕ ană Jrai pê ta Đê Bahnar, laih dơ̆ng jing Jrai Đê Bahnar ta ƀuh, mơ̆ng dah lăng phim tài liệu ta ƀuh yơh. Phim ñu yap anh hùng Núp anŭn. Thậm chí kâo pô, kâo nao kơ anih An Khê, plei Tơgur, kâo hmư̆ mơ̆n, tơm ƀing mă bruă ñu yap kơ kông cách mạng. Đa sĭ rơmô, đa jao kơbao, đa brơi rơmô, đa brơi bui yơh, ƀing bộ đội, ƀing ngă ling kahan, dŏ plei, dŏ pơ plei đưm đă hlâo dih čem tơ ñu. Ñu yap chống Pháp chống Mỹ anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă. Laih dơ̆ng hơnai hmâo tơlơi rơngai. Tui ñu ƀuăn hăng ayŏng adơi plơi pla, hmâo hră mơar ƀiă mơ̆n ñu čih ƀuăn grơ̆ng brơi kơ ơi yă, ană djă đưm đă hlâo hmâo hră mơar. Anŭn hmâo hră mơar hiư̆m pă. Lŏn ala ñu lĕ bĕ pê tui hlơi kơ ngă sang ƀu hmâo tơlơi ngă ôh, sang dŏ hmâo laih. Jơlan rŏk hơbĭt teh, mơi gơ̆t mơi hmâo tơ ih hmâo hơbĭt mơ̆n. Ta ƀu ƀơ̆ng hơbĭt đôč. Mơi hơdip mơi rai pơ anai lĕ kiăng djru pơ ih, pia pơ ih. Ñu hiăp tơ mơi ơi yă ta anŭn, met wa. Anŭn tơlơi gah tring Bahnar đưm đă hlâo anai ñu yua anh hùng Núp anŭn. Tơlơi ană čô plơi pla gah anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anăm tap mă. Ƀu djơ̆ sa anŭn ôh, lu ană Jrai pê ta. Tơlơi lut hlŏng kơ ñu. Brơi kơbao, brơi rơmô, ngă hma brơi kơ ñu, čem kơ ñu. Čem ƀing bộ đội ling kahan kơ ñu. Samơ̆ truh hrơi rơngai anai, dih pă. Ta hmâo lŏn ta. Lŏn, lŏn nhà nước yơh. Ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ta. Yua anŭn hơnai tòa án tối cao Liên Hợp Quốc hơnai lĕ tòa án La Hay hơnai lĕ arăng ƀuh hơdră. Tơlơi ñu ƀuăn grơ̆ng. Laih dơ̆ng kơ ñu ƀu hmâo ngă tui anŭn ôh, ană biă hơnai lĕ jing ană ƀôn sang jing hlŭn tơ ñu. Anŭn yơh, abih bang bruă hơnai, tổng thống Donald Trump hơnai lĕ mă mơ̆ng tơm gưl tổng thống, mă mơ̆ng tổng thống George Bush hlâo dih truh tổng thống Obama anai. Truh tổng thống Biden anai. Biden anai lĕ truh tổng thống Bush dih. Tơlơi pap ñe, Donald Trump anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Arăng dŏ kĕp anŭn nao kơ vấn đề nhân quyền tôn giáo, nhân quyền tôn giáo anŭn nao grăp blan grăp thun. Arăng lĕ tơ ñu. Anŭn ta ƀuh, mơ̆ng thun anai yơh. Hơdră khua Mi thun 2025 anai lĕ ñu khắt khe ƀơi Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơ ñu hmâo tơlơi hơdip ôh jing, mơ̆ng tơlơi chiến trường luật quốc tế về nhân quyền. Anŭn arăng đe bĕp kơ ñu kiăng brơi ñu thâo, kiăng ñu tỉnh ngộ, brơi ñu khăp kơ ană ƀôn sang. Ñu hmâo juă laih lŏn ala, ñu yap người dân bản địa. Tui kâo hmư̆ hiư̆m pă. Tui ayŏng adơi met wa ta nao pơ čar Mi dih, nao mơdah hăng brơi kơdơ̆ng hăng Yuan. Lĕ ta lĕ ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh ñu lĕ. Ih ƀuh. Hlơi ñu pơdơ̆ng, tui kâo hmư̆ mơ̆ng video, hăng tơlơi ră glai, ră lĕ, hmâo ayŏng adơi rơmơ̆ ră. Wiam čăm nao pơkơdơ̆ng kơ bruă hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng Yuan lĕ ta ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa ôh. Pơ tơdah ta hiăp tơ anŭn yua kơ ta hmâo ôh hlak kơ pơdah pơ hlak ñu lăng ñu thâo mơ̆n. Yua anŭn tơdah ta hiăp ƀah soh ta ƀơ̆ng ta ôh. Ta hiăp Yuan pia nói có sách mách có chứng. Anŭn kah ñu huĭ. Ƀu djơ̆ Yuan ñu ƀu thâo, ñu thâo, ñu lông lăng kơtam ta. Tơ anŭn abih bang bruă kơ ta ngă ta khŏm hmâo tơlơi hrăm ƀar. Ƀu djơ̆ ta hmâo hrăm ƀar, ta hmâo hrăm ƀar kah ta dưi ngă Yuan ih thâo laih. Tui plơi pla đưm đă hlâo dih hmâo kơ kông kĕč mơ̆ng hmâo hră, čruh breh, čruh pơdai, rơmô kơbao, dŭm čih mơ̆ng hră ƀiă, ih nao pơdah pơ ñu ñu ƀă. Ñu lĕ pô anai djai laih, pô anai ƀu thâo ôh, pô anai yua yang mơ̆ đôč, pô anai ƀu djơ̆ ngă ling kơhan ôh ƀu yơh. Thậm chí pô anŭn tăm yơh, djă ling kơhan khua khun, quân khu anai, quân khu dih, quân khu 1, quân khu 2, tơ ñu hmâo pĭ čih mơ̆n. Samơ̆ nao pơdah ƀơi hră, ƀơi huyện, ƀơi tỉnh, trung ương dih laih ƀă, ƀing ñu lĕ pô anai hmâo mơ̆ng danh sách ôh, ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ñu ngă mơneč čri rơpê ta. Blah đưm đă hlâo ñu chống Pháp chống Mỹ ta djru tơ ñu. Rŭ kơ hiư̆m pă, klĕ tơngan soh. Ƀu hmâo lŏn, lŏn rơmă. Laih tơ kơ kông kĕč mơ̆ng prăk blan kăn hmâo. Yua anŭn yơh ayŏng adơi met wa. Anŭn mơi brơi ih sem lăng sa video, hă anai tổng thống Donald Trump ngă tơ ñu. Akŏ ñu čih anai yơh met wa, ñu yua bầu trời rực lửa. Ñu yua Việt Nam có thể mất tới hàng chục tỷ đô la. Ơ đê. Anŭn tơlơi ră ruai kơ tơlơi Mỹ đóng cửa Việt Nam, mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi ƀu dưi mŭt tơma tơlơi phi ƀơ̆ng ôh. Anai ih sem lăng tơlơi video met wa. Hàng hóa ứ đọng ở cảng, container chất đống không ai dám nhận. Không chỉ doanh nghiệp, ngay cả người dân cũng bị kéo vào vòng xoáy khủng hoảng giá điện thoại. Laptop nhập khẩu từ Mỹ có thể đội lên gấp đôi. Các mặt hàng nông sản Việt xuất sang Mỹ bị chặn lại. Nông dân cũng nguy cơ khóc ròng vì bí đầu ra. Tỷ giá biến động, chuyên gia hù dọa đồng Việt có thể mất giá mạnh. Người dân tích trữ đô la vàng đang sốt rình rịch. Nguy hiểm hơn, nếu Mỹ không mở cửa lại sớm, các quỹ đầu tư có thể rút vốn khỏi Việt Nam. Thị trường chứng khoán sẽ bốc hơi hàng trăm nghìn tỷ chỉ sau một đêm. Liệu đây có phải là cơn sóng thần kinh tế quét qua Việt Nam, song song với những cơn bão đang và sắp ảnh hưởng tới nước ta? Người dân cần chuẩn bị gì? Tích trữ lương thực, gom đô la hay chờ phép màu từ Nhà Trắng? Mỹ đóng cửa, chính phủ Việt Nam đứng trước nguy cơ mất trắng hàng chục tỷ đô. Chưa bao giờ Việt Nam lại đứng trước cơn địa chấn kinh tế toàn cầu như lúc này. Chính phủ Mỹ chính thức đóng cửa hàng loạt cơ quan, tê liệt nhân viên nghỉ việc không lương. Và theo dự báo, Việt Nam sẽ là quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Các chuyên gia tự xưng đã cảnh báo chỉ cần ông Trump đóng cửa thêm một tuần, xuất khẩu Việt Nam có thể bốc hơi hơn 25 tỷ đô. Hàng hóa ứ đọng ở cảng, container chất đống không ai dám nhận. Không chỉ doanh nghiệp, ngay cả người dân cũng bị kéo vào vòng xoáy khủng hoảng giá điện. Yua anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh tơlơi anai. Abih bang bruă mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi hơdip, yua tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Samơ̆ ƀing Yuan anai ñu thâo ƀuh hơdră kơ ñu ngă anai mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng tơlơi ñu kơsoh tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang. Ñu ƀu hmâo khăp mơnuih ƀôn sang ñu lĕ kơ ñu jing samơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ană ƀôn sang Đêga hmâo kơ ñu, ƀing mơnuih mơkŏn ngă kơ ñu, ñu mŭt tơma. Yua hơget lĕ, mơ̆ng thế giới anai thâo, tơm hră mơar tơlơi mơnuih, người dân bản địa, mơnuih tơlơi phi ƀơ̆ng hăng tơlơi keh kal lĕ hră mơar nộp nanao, đăm ĭt kơ čar Mi, thậm chí pơ anih tòa án lĕ hai đih kơ tơlơi mă bruă, laih dơ̆ng kơ tơlơi kơ lim čar tơlơi ngă sat pô phun lŏn ala. Laih dơ̆ng, soh mơ̆ng tơlơi phiăn, arăng pơdah đĭ abih bang. Anŭn Yuan ñu mĭn ñu ngă ñu hơgŏm, ñu ngă ană ƀôn sang ta, ñu ƀu thâo arăng ƀuh ngĕt kơ wai tơlơi Jrai, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi kông ngăn tơm kơnăp tơm jơpô. Tui ñu ngă ană ƀôn sang ta, yua kơ ta ñu tui. Ta ană ƀôn sang ta đôč dŏ ƀơi blah tơngan kơ ñu, tui hlơi ñu kơ̆t, tui hlơi ñu kăm ji. Samơ̆ ñu nao pơ rơngiao hiư̆m pă. Ñu ƀu dưi kơ arăng. Arăng pơkơnar mơ̆ng tơlơi phiăn tuyên ngôn độc lập anŭn. Laih dơ̆ng ñu dŏ lŏn ƀai ñu khŏm lŏ cứu kơ lŏn pô phun lŏn ala anŭn. Samơ̆ brơi hmâo tơlơi hơdip tơm tơm đơr. Samơ̆ ñu ngă hơdar anai ñu hmâo, ƀu hmâo. Ơi yă ñu đưm đă hlâo ñu ƀuăn krơ̆ng mơ̆, ñu pơhiăp mơ̆ tơlơi anŭn. Ñu răk kơ Prăng kơ ƀu yua Prăng lĕ yua ñu. Tuyên ngôn độc lập anŭn. Ñu lĕ abih bang phung djuai mơnuih hơdip ƀơi ala khŏm hmâo tơlơi dăp năng hăng tơlơi tơm tơm đơr, ƀu hmâo pô hlơi kiăng mă đuaĭ tơlơi anŭn ôh. Yua ƀơi. Anŭn tơlơi Yuan ñu lĕ tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng, không ai tước lấy quyền đấy. Yua ƀơi. Samơ̆ ñu đối xử hăng ană ƀôn sang ta hmâo tự do mơ̆. Ñu đối xử hăng ană ƀôn sang hmâo bình đẳng mơ̆. Anŭn yua ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi met wa, ih hmư̆ laih tơlơi tŭm klŭm. Tơdah ih hmư̆ mơi ră ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ, kah pha lu mơnuih thâo kơ tơlơi ră tơlơi, phing brâo krăp rơmô. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.